dix jours de tempête, j'aime rafraîchir la tête. Port d'Italie au terminus, où s'arrêtaient des autobus. Un instant je suivais des yeux ces autobus de grande banlieue, là le 285 pour Savigny depuis le Zing, le 297 pour Longjumeau si sur Yvette, en champion du diable Vauvert au milieu des haricots verts. Depuis la porte d'Orléans, il passait d'abord à Champlan. Je pariais sur ce vieux cheval aux portes de la capitale. 171 ponts de Sèvres, comme un refrain au bord des lèvres. C'était une ligne à ma taille qui s'en allait jusqu'à Versailles. En remontant par la vallée, sous le viaduc de Viroflay, et vent debout toujours à l'ouest, avant de retourner sa veste. Pour le 244, il n'y avait pas besoin de se battre. C'était une ligne de fuite, comme le 258. Avec seulement 3 tickets, on en avait pour la journée. À Port-Marly, dans les vitrines, il y avait la Seine et la machine. Au pont de Neuilly, en voiture, pour s'évader dans la nature. J'y enfonçais les portes ouvertes d'anciennes grandes découvertes. Qu'a représenté son inepte les plus modernes de nos cartes, de Bougival à Saint-Germain, là où s'arrêtait le chemin. 262 pour l'élite allait jusqu'à Maison Lafitte. On y avait planté son arrêt à 4 pas de la forêt. C'était un voyage au long cours, passer le pont de Charlebourg, traversant la Seine à Beson, derrière la ligne d'horizon. C'était devenu comme un rite d'aller aux lointaines limites. Et juste en fermant les paupières, de franchir là-bas les frontières, d'où l'on ne voyait plus Paris, noyé sous les intempéries, dans les steppes au bord de l'Essonne, où il ne montait plus personne. Pas laissé en plan les voyages de Magellan, ni jugé de trop grand format ce fait par Vasco de Gama. Et quand je trouvais ça trop long, je songeais à Christophe Colomb, devant changer à République pour aller quartier d'Amérique. Ça se passait dans la tête d'un machiniste à la retraite, qui aimait conduire par tout climat ses autobus de cinéma, qui avait encore plein les yeux des autobus de grande banlieue, les vendredis jours de tempête précédant les dimanches et faites...